Ces lub hnab nyiaj thib ib ntawm no ces yog lub hnab nyiaj uas 300 na, 300 ces rau peb cov nyiaj Nyab Laj yog 70 na, ok. Ces xyov kuv piav nej cov nyiaj Nyab Laj xyov meej los tsis meej na, ok, ces peb sib cog kawm ua ke mus na, ok, qhov twg yog los ho yuav tsis yog los nej ho qhia kuv na, ok. Ces lub hnab nyiaj 300 ntawd no ces rau peb cov nyiaj Nyab Laj yog 70 na, ok. Ces koj nqis peev hnab nyiaj 70 li no ces lawv muab koj qhov 70 li no coj los nyeeg rau khoo fais, coj los nyeeg rau npa na, ok. Coj los nyeeg rau npa ces lawv them kiag 21 rau koj na, ok. Ces 24 xuab moos tom qab xwb, lawv muab koj qhov ua tsi 70 ntawd coj los nyeeg rau khoo fais nees phees tsam na. Ces ib hnub no lawv them koj yog 35,000 os, 35,000 tuaj rau ib hnub twg na, ok. Ces tes koj nqis peev hnab nyiaj 70 li no ces yuav yog 34 hnub nkaus na. 34 hnub nkaus mas koj thiaj li yuav tau 12,000 na. Ces thaum koj tau 12,000 li no lawm ces koj yuav muab rho los siv rau nej lub teb chaws ko los yeej tau na. Ho nej tsis muab rho coj los siv, nej rov qab muab tso ntxiv rov qab rau hauv nej hnab nyiaj no xwb los yeej tau yam nkaus na. Ces koj muab rho coj los siv no ces koj tau 12,000 xwb na. Yog koj tsis muab rho coj los siv, koj rov qab muab txhab ntxiv rov qab rau hauv no ces lawv muab nyeeg rau npa dua na. Lawv muab koj qhov 12,000 ntawd nyeeg rau npa dua, ces lawv them kiag 36 rau koj na, ok. Koj tau kiag 36, ok. Ces koj txhab txhua txhua zaus thaum koj tau 12,000 li ntawd kom koj tau 36 li ntawd mus kom txog 600 hnub, los yog tias 20 lub hlis ntawd ces koj tau 250 na, ok. 600 hnub tom ntej no xwb koj tau 250 na, ok. Ces ntawm no yog hnab nyiaj 70 na, ok. Ok, ces ntawm no lub hnab nyiaj 70 na, ces muab no ces peb los tham lub hnab nyiaj thib ob uas 120,000 na, ok. Ces koj los nqis peev hnab nyiaj 120,000 li no ces lawv muab koj qhov 120,000 li no coj los nyeeg rau npa na, nyeeg rau npa ces lawv them kiag 30 50 rau koj na, ok. Ces dab tsi 24 xuab moos tom qab ces lawv muab koj qhov 120,000 ntawd coj los nyeeg rau khoo fais nees phees tsam na. Ces ib hnub no lawv them koj yog 57,000 tuaj rau ib hnub twg na, ok. Ok, ces koj los nqis peev hnab nyiaj 120,000 li no ces ib hnub no lawv them koj ua 57,000 na, ok. Ces dab tsi, yog tias koj nqis peev hnab nyiaj 120,000 li no ces yuav tsis yog 34 hnub li yam ib yam li lub 70 ntawd lawm na. Lub 120,000 li no ces yog 20 hnub xwb, ok. 20 hnub xwb ces koj tau kiag 12,000 li os. Ces thaum koj tau 12,000 li no yog tias koj tsis muab rho los siv, koj muab txhab ntxiv rov qab rau hauv ces koj tau 36 na, ok. Koj tau 36. Ces koj txhab txhua txhua zaus thaum koj tau 12,000 li ntawd kom koj tau 36 na, ok. Koj muab txhab mus kom txog 600 hnub los yog tias 20 lub hlis ntawd ces koj tau 450 na, ok. Koj nqis peev hnab nyiaj 120,000 xwb mas 600 hnub tom ntej no xwb koj tau 450 nkaus na, ok. Ok, ces muab no ces peb los tham txog ntawm lub hnab nyiaj txuas ntxiv ntawm no na. Lub hnab nyiaj ntawm no yog lub hnab nyiaj 24,000 los yog tias peb cov nyiaj Amelikas nyiaj uas, tsis peb cov nyiaj Amelikas yog uas lub 1,000 na, ok. Ces koj nqis peev hnab nyiaj 1,000 no ces rau peb cov nyiaj Laj, nyiaj Laj no yog 24,000 na, ok. Ces koj nqis peev hnab nyiaj 24,000 li no ces tsis lawv muab koj qhov 24,000 li no coj los nyeeg rau npa na, nyeeg rau npa ces lawv them kiag 76 tam sim ntawd rau koj hnab nyiaj ntawd na, ok. Ces 24 xuab moos tom qab lawv thiaj muab koj qhov uas 24,000 li no coj los mus nyeeg rau khoo fais nees phees tsam na, ok. Ces ib hnub no lawv them koj 100,000 tuaj rau ib hnub twg na, ok. Ib hnub koj tau 100,000 os, ok. Ces dab tsi, ces yog tias koj nqis peev hnab nyiaj 24,000 li no ces yuav tsis yog 34 hnub li lub hnab nyiaj 70 thiab yuav tsis yog 20 hnub li lub hnab nyiaj uas 120,000 no na, ok. Lub no ces 10 hnub na, ok. Lub no ces 10 hnub os. 10 hnub ces koj tau kiag 12,000 li lawm na, ok. Ces thaum koj tau 12,000 li no yog koj tsis muab rho los siv, koj muab txhab rau hauv ces lawv muab nyeeg rau npa, ces lawv them kiag 36 rau koj na, ok. Ces koj txhab txhua txhua zaus thaum koj tau 12,000 li ntawd, koj muab txhab mus kom txog 600 hnub tias 20 lub hlis ntawd ces koj tau 960 na, ok. 960 os. Ces koj nqis peev hnab nyiaj 200, tsis koj nqis peev hnab nyiaj 24,000 xwb na, tab sis mas 600 hnub tom ntej no xwb koj tau 960 nkaus na, ok. Ok, ces ntawm no hnab nyiaj uas 24,000 na, ok. Ces muab no ces peb los tham txog ntawm hnab nyiaj thib plaub ntawm no, lub hnab nyiaj ntawm no yog lub hnab nyiaj 240,000. Ces koj nqis peev nyob 240 triệu li no ces lawv muab koj qhov 240 triệu li no coj los nyeeg rau npa na, nyeeg rau npa, ces lawv them kiag 700 triệu rau koj. Ok, lawv them kiag 700 triệu rau koj na. Ces 24 xuab moos tom qab ces lawv muab koj qhov 240 triệu li no coj los nyeeg rau 0,5% ces ib hnub no lawv them koj 1 triệu 2 na, ok. Ib hnub no lawv them koj 1 triệu 2. Ces tab sis koj yuav tau 1 triệu 2 li no txhua hnub li na, ok. Koj yuav tau txhua hnub li os. Ces uas yog tias koj muab rho coj los siv no ces ib hnub no koj tau 1 triệu 2 xwb, tab sis mas yog koj tsis muab rho coj los siv no ces koj muab txhab rau yim ib hnub no koj tau 36 na, ok. Ces koj txhab txhua hnub thaum koj tau 1 triệu 2 li ntawd mus kom txog 600 hnub, los yog tias 20 lub hlis ntawd no ces koj tau 9 tim nkaus na, ok. Ces koj nqis peev hnub nyiaj uas 240 triệu xwb, tab sis mas 600 hnub tom ntej no xwb koj tau 9 tim nkaus na, ok. Ok.